นี้ด้วยตัวท่านเองนะคะเราจะมีวิดีโออีก1ชุดให้ได้ชมกันนะคะ and all the secrets of living from Clinic La Prairie Switzerland reviews leads to a longevity hub in Bangkok with emphasis on the hyper-personalized protocols to optimize our health so let's take a look เชิญชมค่ะเสียงประมืออีกครั้งหนึ่งนะคะอยากขึ้นไปใช้บริการนะคะน่าไปใช้บริการมากเลยที่ชั้น15นะคะ Can't wait to experience all the personalized service myself on the 15th floor later but now I would like to invite onto the stage คุณ Sandy Johannesson who is the Group Director of Spa and Wellness in Spa International Limited to come on stage please ขอเสียงปรบมือกับคุณ Sandy นะคะ to give us more about the insights and overview concept of the Longevity Hub by Clinic La Prairie สวัสดีค่ะ and welcome to Thailand. Thank you so much. I just moved to Thailand about a month ago. So a month ago. It's an honor to be here. Okay, I'm very happy to have you here with us. So please give us the detail of this Longevity Hub, please. Yes, absolutely. So my name is Sandy Johannesson. I'm from Denmark and I've been in the hotel industry for about 20 years. And recently I was living in the Middle East, opening a very big wellness resort. But then joining Minor. So I'm going to talk a little bit about Minor's business strategy. And I'm going to talk a little bit about what is the guest or the client seeing or looking at nowadays and the future customer journey really. Please. So in terms of Minor, we take wellness, we take medical wellness very seriously. It's no longer just like an add-on as a regular hotel, spa, or wellness center. We have done a lot of really big investments. We're now working with some of the leading in healthcare. So we're running completely different and separate revenue-generating centers. So in terms of the leading in healthcare, it's an honor for us to work with the Clinic La Prairie in Switzerland. We also have additional tie-ups with the LCC in India. We have Verita out of Singapore. We have Cocoon in the Maldives and PMS here in Bangkok as well. So we know what we're talking about and it's an honor for us to really be a entrepreneur to say or a forerunner within the industry here. Thank you Sandy. So คุณ Sandy บอกนะคะว่าก็คุณ Sandy เนี่ยจริงทำงานแล้วก็อยู่ที่เดนมาร์กด้วยนะคะแล้วก็มีโอกาสได้ไปทำงานด้านโรงแรมนะคะที่ในภูมิภาคตะวันออกกลางด้วยแล้วก็มาจอยที่ Minor นะคะแล้วก็มาร่วมกันนะคะพัฒนาเรื่องของหับนะคะที่เป็นเรื่องของการช่วยให้เราได้มีการช่วยชะลอวัยนะคะทำให้อายุยืนยาวแล้วก็ท่านมองว่าอย่างของทาง Minor เองนะคะกลุ่มโรงแรมเนี่ยเราก็ไม่ได้มองธุรกิจ Wellness Spa เป็นเพียงแค่ธุรกิจเสริมเท่านั้นตอนนี้ถือว่าเป็นหนึ่งแกนหลักขององค์กรนะคะเพราะว่าปัจจุบันผู้บริโภคก็ให้ความสำคัญกับตรงนี้ด้วย Please continue. So yes, what the discerning guest is looking at nowadays, things have moved far beyond the regular spa treatment, the regular body treatment. People are looking at feeling, looking the optimal, the best of who they are in whichever age group they are, really. And so what we do with Clinic La Prairie, the Longevity Hub, is we have a personalized
assessment for each individual. We are all different. We all work on different goals. And in this personalized assessment, we can identify and give you a very full-fledged structured program on how to lead the best and optimal life and be the best version of yourself, pretty much. คุณซันนี่ก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันผู้บริโภคมีความต้องการเปลี่ยนไปนะคะเวลามาพักโรงแรมเนี่ยก็ไม่ได้แค่อยากจะมาใช้บริการทั่วไปนะมาผ่อนคลายมานวดสปาอย่างเดียวนะคะแต่ว่าก็ต้องการเซอร์วิสที่เฉพาะบุคคลด้วยนะคะเหมือนกับที่ลองชีวิตที่หับมีการนำเสนอให้กับลูกค้าทุกคนเป็นแบบเฉพาะบุคคลค่ะทำให้สามารถดูแลสุขภาพและความงามได้แบบองค์รวมนะคะแล้วก็เชื่อว่าใครที่มาเนี่ยก็จะรู้สึกได้ว่าเป็น best version of me นะเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดของคุณได้ถ้ามาใช้บริการที่ลองชีวิตที่หับของเราไปคลินิกและแพรรี่ค่ะ Sure. So it's really all about taking the adverse steps. So we educate you, we take care of you, we hold your hand along your journey to take those adverse steps to maintain the optimal health along the way before any type of illness sets in general. And that is regardless whether or not you're working on weight loss, whether it is aesthetic beauty, rehabilitation, or your mental health. It's really all down like to overall health, overall mental health. and physical health. Correct. But you will, in collaboration with your doctor, really identify what is it that you're looking for. Because people are going through different challenges in their life. So according to that, we can help steer people in the right direction. ค่ะก็เป็นการดูแลสุขภาพและความงามแบบองค์รวมนะคะคุณซันนี่บอกว่าทางทีมเนี่ยก็พร้อมที่จะเดินทางร่วมไปกับลูกค้าทุกคนไม่ว่าคุณจะมีปัญหาด้านไหนนะคะอยากจะมาแบบว่าดูแลเรื่องรูปร่างนะคะน้ำหนักนะคะหรือว่าอาจจะมีความเครียดนะคะหรือดูแลเรื่องความสวยงามตัวนี้เราก็สามารถตอบโจทย์ได้หมดเลยพร้อมที่จะเดินทางไปด้วยกันกับลูกค้าค่ะ Right. And it's very exciting news. We have some very good announcement today. The most exciting news I would say is that our doctors from Switzerland in Montreux, they're going to come visit us from 2024 onwards. So especially for our club members who signed up with us, there will be personalized consultations, especially from them, with all that Switzerland and Swiss expertise has to offer. Wow, that's very good news นะคะใครที่เป็น club member นะคะของทาง Longevity Hub ที่นี่นะคะก็มีข่าวดีจากคุณซันนี่บอกว่าเดี๋ยวปีหน้านะคะคุณหมอจากคลินิกและแพรรี่ที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็จะเดินทางมาให้คำปรึกษานะคะมาให้ข้อมูลแล้วก็ดูแลด้วยตัวท่านเองเพราะฉะนั้นก็ถือว่า exclusive มากๆนะคะนี่ก็จะ happen ปีหน้านะคะ Thank you so much. That's all for me right now. We are open to questions after the interviews with Kun Sonia and Kun Olga as well. Okay, thank you so much for sharing all information. Thank you, Kun Sandy Johannesson, Group Director of Spa and Wellness from M Spa International. Please give her a big round of applause. ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ Thank you so much. You may now be seated and enjoy the rest of our lunch. เอาละค่ะตอนนี้นะคะมีอีกหนึ่งท่านนะคะคุณซันดี้เนี่ยทำให้เราเห็นภาพรวมนะคะเห็นข้อมูลเชิงลึกเห็นวิสัยทัศน์ขององค์กรนะคะเราได้ฟังถึงการบริการที่จะมีออฟเฟอร์ให้กับลูกค้าด้วยนะคะจากนี้นะคะเราจะเจอกับผู้บริหารอีกหนึ่งท่านบินตรงมาจากทางสวิตเซอร์แลนด์เลยนะคะเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะคะท่านจะมาบอกเราทุกคนค่ะว่าทำไมถึงเลือกกรุงเทพมหานครนะคะมาเปิด Longevity Hub แห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ So now I would like to introduce to you a very important figure who came a long way from Switzerland to be here with us right here in Bangkok, Thailand. Please welcome Miss Sonia Spring, Global Marketing Director of Clinical Paris, Montreux, who will explain a little bit more about Clinical Paris and Montreux and why Bangkok, the first in Southeast Asia. Sawadika! Sawadika. Welcome to Thailand. Please be seated. All right, Sonia, please tell us more. So it's a big pleasure for myself and also for my colleague Olga to be here from Switzerland, reminding also all the mountains that we are bringing a bit with us here in Bangkok. Clinique La Prairie has been synonymous of health and well-being for more than 90 years now. So we have been created in 1931 in Montreux in Switzerland. And over these 90 years, what we brought is really a big expertise in longevity. So we have actually clients from all around the world coming to Switzerland to follow programs over 1 week with a method that we call CLP longevity method.
And this method is actually the combination of medical, of nutrition, of well-being, of movement, all in one to create what we say always, have a longer, healthier and fuller life. So as you see, longevity is a very important word for Clinique La Prairie. And I was telling you I'm very happy because here in Bangkok, we have created just 3 years ago, thanks to this fabulous partnership we've got with Minor, the first center of Clinique La Prairie outside of Switzerland. So it was first a pride to be here, and we chose it because the partnership and the collaboration with Minor was very much about sharing the same values. And over these 3 years of journey, we have grown a lot together, and we are having this amazing longevity journey. And today we are all here to actually take all this adventure to even a further step of longevity and of well-being. What we're bringing with this new expression of Longevity Hub by Clinique La Prairie is actually a special place that is even further going into bringing personal transformation to guests who are coming to the hub. What you will find here at the Longevity Hub is actually a combination of longevity, of well-being, and of aesthetics in a very specific way that is under this CLP longevity method. It's also something very interesting. Why? Because all this has actually a kind of a journey that has been built in a very expert way by us, by Clinique La Prairie and by our experts. Everything will start actually with a CLP longevity assessment that you will discover more with Olga right after me. And what we want actually guests to experience here at the Longevity Hub is actually discovering more about themselves and being able, thanks to an assessment and then the right intervention, the right advices from experts, to be able to be always the best version of themselves, inside and also outside. So for me, this combination between innovation and personal transformation is really what makes this place very, very special. Thank you ส่วนนี้ท่านก็พูดนะคะว่าทางคลินิกLa Prairie นะคะที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยก็มีกำเนิดมาตั้ง91 ปีแล้วนะคะก็มุ่งเน้นเรื่องของศาสตร์การชะลอวัยการดูแลสุขภาพและความงามของแต่ละบุคคลนะคะเป็นแบบองค์รวมนะคะก็หลายคนที่รู้จักนะคะก็จะต้องบินไปถึงสวิตเซอร์แลนด์เลยเพื่อไปดูแลสุขภาพไปเข้าคอร์สต่างๆนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ต้องแล้วเพราะว่ามีที่กรุงเทพมหานครจริงๆแล้วทางคลินิกเองก็มีการร่วมมือนะคะเป็นพันธมิตรที่ดีกับทาง Minor มาประมาณ3 ปีแล้วนะคะแล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องก็สิ่งที่คุณผู้ชมนะคะที่ลูกค้าที่มาใช้บริการที่นี่นะคะที่ Longevity Hub แน่นอนก็จะได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่เป็นแบบเฉพาะบุคคลในเรื่องของศาสตร์ชะลอวัยแล้วก็การดูแลสุขภาพแบบองค์รวมแล้วก็เชื่อว่ามันก็จะการเปิดตัวในครั้งนี้นะคะเราจะมี adventure ใหม่ๆไปด้วยกันนะคะก็จะเป็นเรื่องเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำนำสมัยนะคะแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญต่างๆที่จะมีโปรแกรมที่น่าจะทำให้เป็น best version of you นะคะอย่างที่คุณแซนดี้บอกไปฉะนั้นที่นี่ก็คือแวะมาเซนต์วิจิสแล้วต้องมาที่ Longevity Hub ด้วยนะคะรับรองว่ากลับไปเนี่ยอ่อนเยาว์แล้วก็สุขภาพดีแน่นอนนะคะ And I wanted also to tell you more about this innovation and this personal journey. So what now the Longevity Hub at Clinique La Prairie here in Bangkok is offering to guests visiting for experiences and for having this assessment is actually going from an assessment, but then also getting access to the best advice and the best technology in the 3 fields of longevity, well-being and aesthetics. We've got for the very first time a very complete offering in technologies of well-being. You'll find here not only the cryo chamber, but also the oxygen therapy, for example, among very cutting-edge technologies. The point by Clinique La Prairie is not to get access only to technology, is to actually advise you on the right well-being, on the right aesthetics, and on the right lifestyle changes that are adapted to your very own profile. So it's really all this very personal advice and a specific journey that is key to this center. And so I will just finishing by wishing us
that this is another great success for Clinique La Prairie and for the minor group. And I warmly invite, obviously, all the Bangkok residents and also Bangkok travelers to Bangkok to enjoy this very special place of longevity. Thank you, Sonia. But please be with us on the stage นะคะท่านก็บอกว่าการที่ทุกท่านมาที่นี่นะคะที่ Longevity Hub ก็จะได้ประสบการณ์ที่สุดพิเศษจริงๆนะคะไม่ใช่แค่มีแต่เทคโนโลยีที่ล้ำสมัยแต่ว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญด้วยที่จะบอกได้ว่าอะไรที่เหมาะสมกับคุณที่สุดนะคะท่านก็ยกตัวอย่างเซอร์วิสนะคะไม่ว่าเราจะมีเรื่องของการประเมินค่าดัชนีอายุยืนนะคะตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับสุขภาพซึ่งเดี๋ยวจะมีท่านหนึ่งมาเล่าให้ฟังโดยละเอียดนะฟังเลยค่ะก็อยากจะรู้เหมือนกันนะว่าร่างกายเราต้องการดูแลยังไงเป็นพิเศษหรือเปล่ารวมไปถึงนะคะเมื่อกี้พูดถึงนะคะมีตัวการใช้เครื่องออกซิเจนความดันสูงนะคะมีออกซิเจนเทอราปีนะคะมี single chamber technology ที่เป็นเครื่องทำความเย็นระดับสูงลบ110องศาเซลเซียสนะคะช่วยปรับฮอร์โมนนี่สำหรับหญิงชายวัยทองจะถามว่ามีใครเป็นวัยทองมันก็ไม่ได้เนาะ แต่ว่าทุกคนก็ต้องไปถึงจุดนั้นแน่นอนนะคะก็เรียกว่าตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยที่เป็นแค่ความน่าตื่นเต้นนะคะของเซอร์วิสที่เราจะมีให้ที่ Longevity Hub แห่งนี้นะคะโดยคลินิก La Prairie ที่เซนต์ริจิสนะคะนี่ก็เป็นสิ่งที่ทางคุณซอนยาฝากไว้นะคะเดี๋ยวก็จะคุยกันต่อเผื่อใครมีคำถามนะคะที่อยากจะเจาะลึกเนี่ยสื่อมวลชนเดี๋ยวถามได้เลยนะคะ Alright Sonia please be with us on the stage as we welcome our final guest เอาละค่ะเดี๋ยวมีแขกอีกหนึ่งท่านนะคะที่จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับที่ซ่าเล่าไปเมื่อสักครู่เป็นอีกหนึ่งเซอร์วิสที่เฉพาะบุคคลมากๆค่ะก็คือการประเมินค่าดัชนีอายุยืนเนี่ยอยากรู้ไหมคะเราดูแลสุขภาพดีพอหรือยังนะคะมีปัจจัยเสี่ยงอะไรต้องดูแลอะไรตรงไหนเป็นพิเศษนะคะกับ Longevity Index Assessment นั่นเองค่ะซึ่งคนที่จะมาให้ข้อมูลกับเราบนเวทีนะคะขอต้อนรับนะคะ Please welcome to the stage คุณ Olga Donica Head of Innovation Research and Longevity Clinique La Prairie to tell us more about the Longevity Index Assessment. I think that's all we need to live healthy years, right? Sure. First of all, good morning to you all. It's really a big pleasure to be here in Bangkok first because I love the city and I love the people. And secondly, because we have the opportunity to share more of this magic, of this longevity magic by Clinique La Prairie. And I'm happy to share a bit of more insights regarding this unique core tool that we have been able to, together with the team to develop. And here I'm representing not only on myself, but also the life science and innovation team that worked hardly to get things done. What I mean by that is to create an innovative tool that will allow us to make an in-depth assessment in a non-invasive way, putting together advanced technology and the expertise of our professionals in order to create a transformative experience regarding longevity. So the longevity index tool is not more than about assessing 5 main areas of health and longevity. And this is, if I may, metabolic health, this is detox, beauty, immunity and inflammation, and energy. So how we do the assessment is a unique flow experience inside of the assessment room where we actually drive the guest in order to collect the information regarding their longevity insights. This said, strengths and weaknesses, because we all possess two sides, good and less good ones, in order to understand which path we're going to choose for the guest in a personalized way to address meaningful intervention. Okay, thank you นะคะคุณน้องก้าก็บอกนะคะพูดถึงเรื่องศาสตร์ชะลอวัยที่ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยที่เชื่อว่าหลายท่านที่มาเยี่ยมชมงานเราวันนี้ก็น่าจะได้มาประเมินกันด้วยนะคะก็คือการประเมินค่าดัชนีอายุยืนหรือว่า longevity index assessment นะคะก็จะเป็นการตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับสุขภาพโดยรวมของแขกแต่ละคนนะคะแล้วก็มาประเมินนะคะว่าเราควรที่จะดูแลสุขภาพของคุณยังไงจริงท่านพูดถึง5ด้านนะคะมีทั้งเรื่องของระบบเผาผลาญใช่ไหมคะ
มีเรื่องของพลังงานนะคะเรื่องและอีกหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพก็สามารถประเมินได้เมื่อท่านมาถึงเนี่ยก็จะได้นำไปพบกับผู้เชี่ยวชาญนะคะแล้วก็ไปประเมินเบื้องต้นดูซิว่าเรามีจุดแข็งจุดอ่อนอย่างไรนะคะในการดูแลสุขภาพก็จะได้ประเมินในเบื้องต้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบในเชิงลึกต่อไปเพื่อจะได้ตอบโจทย์สุขภาพและความงามของแต่ละท่านนั่นเองค่ะ Of course, I also wanted to mention is that longevity in the real definition of the word is really complex, also vast, also challenging, because longevity is not only about lifespan anymore, so living longer, but also what about the health span, how we are able to live longer but at full health potential. And there's where actually we are placing ourselves as a company, as a brand, and as a longevity expertise entity to provide such intervention. I'm a science person, so my big challenge but also a responsibility is to make the science elegant. It's all about the elegance at the end and how we capture our guests in order to drive from this unique discovery of themselves to understand that not all is bad, but also there are also positive sides of their own strengths. But how we can focus on the less, let's say, performance side and bringing all this, translating all the longevity science into true and concrete interventions that will help them to go in a progressive manner. So it's not just the assessment itself, but it's also the whole follow-up that we provide to our guests in a long journey, because longevity is all about time, right? Timeless experiences. Yes. And for us, it's really important that we make the guests understand that, and yourself as well, is that when we try to take care about our health, it's not just one day, it's not one diet, it's not one treatment or intervention. It's the, being regular, being consistent about our health intervention, and that's truly this long-term journey that we want to unlock to our guests, and using our best expertise and best professionals to make it happen in their daily life. Thank you ค่ะก็อย่างที่หลายคนทราบนะคะการมีอายุยืนยาวอย่างเดียวไม่พอนะคะเราต้องยืนยาวแบบมีสุขภาพดีด้วยแบบที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะนั่นก็เลยเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างคุณออก้าเองก็เป็นคนทางด้านแบบที่เป็นแนวสายวิทยาศาสตร์นะคะก็พยายามที่จะไม่ใช่แค่ประเมินอย่างเดียวนะคะหรือบอกว่าอะไรดีไม่ดีอย่างเดียวแต่ว่าเราจะเหมือนทำงานไปด้วยกันยาวๆเพราะว่าการมีสุขภาพดีการมีอายุยืนยาวเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นวันเดียวนะคะเราจะต้องมีพฤติกรรมที่เหมาะสมนะคะมีโภชนาการมีหลายอย่างหลายมิติที่เกี่ยวเนื่องเพราะฉะนั้นอันนี้แหละค่ะก็จะเป็นความตั้งใจของทางหับเองนะคะที่อยากจะให้เป็นการ educate ลูกค้าด้วยนะคะว่าเราควรที่จะมีพอเรามีการประเมินแล้วเนี่ยข้อมูลเหล่านี้มันบอกอะไรกับเราบ้างนะคะเราจะได้แบบทำไปแบบมีความสุขด้วยกันนะคะแล้วก็มีสุขภาพดีไปด้วยกันค่ะ Say that I'm not gonna steal much more time of all of you. I just wish you this new start of longevity journey with us. I truly hope that many of you, all of you, will have the opportunity to experience at least a piece, a fragment of our love, dedication, energy, sweat, many hours of work, and of course this passion about, making all of us a better and the best version of ourselves through holistic intervention. I think this is the key word as well. It's really about the holistic, putting together in an integrative manner many of the technology. So this is also my responsibility again, to make Clinic Library and Clinic Library hubs the most innovative centers in the world. And this is why we are spending all these hours in order to make it happen. I wish you an amazing day today and an impressive longevity journey with us. Thank you. Thank you. Thank you all ค่ะปรบมือหน่อยนะคะ Alright ตอนนี้เรามาที่ Q&A session กันดีกว่านะคะ Maybe our guests might have some questions about our longevity hub นะคะขอเรียนเชิญขึ้นมาบนเวทีอีกครั้งหนึ่งค่ะ Would like to invite back to the stage คุณ Sandy Journeson ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะผู้อำนวยการกลุ่มงาน Spa และ Wellness Spa International for the Q&A session นะคะอย่างที่คุณโอก้าบอกนะคะโอ้โหแล้วเขาทุ่มเทกันมานะคะคิดค้นนวัตกรรมต่างๆนะคะมีผู้เชี่ยวชาญที่ร่วมเดินทางกันมาบอก90 ปีแล้วก็อยากให้คนไทยได้มาลองสัมผัสประสบการณ์การดูแลตัวเองนะคะ
ศาสตร์การชะลอวัยดูแลสุขภาพแบบองค์รวมดังนั้นถ้าใครมีคำถามนะคะก่อนที่เดี๋ยวสักครู่เราจะขึ้นไปใช้บริการที่ชั้น 15 กันนะคะไปดูว่ามีเซอร์วิสอะไรที่น่าสนใจบ้างถามได้เลยนะคะ If you have any questions from the floor please you can raise your hand เดี๋ยวทีมงานเอาไมโครโฟนไปให้นะคะมีไหมคะนี่มาเลยค่ะเดี๋ยวเอาไมค์ให้นะคะ Hi, I'm from Bangkok Post. So I would like to ask about how do the longevity have target who is a major customer target because you also mentioned about medical and wellness tourism. I was wondering what's the nationality target? How much will it be domestic guests and international guests, and who is like, are you gonna target Middle East, Chinese as well because they tend to come to Thailand for like medical and wellness treatment? Okay, who are your main target markets here, right? Okay, ให้ท่านไหนตอบดีคะwho answer คุณชาลี please. So for us currently with the MINA, it is a 50-50 approach, I would say approximately. 50% would be local Thais discerning in Bangkok City, and 50% would be international clients. 25% of those would be the surrounding Asian countries, which is a quick flight away, 1 to 2 hours from any other capital city in Asia. Very much so. And then there would be international guests. The last up to 25% would be also people who has already been and had a profound stay at the Clinique de Paris in Montreux, who on their way through Bangkok, traveling through Bangkok, would have the opportunity to have a little follow-up session, a small assessment, using some of our facilities here on site. And we work very close with the Montreux team, so we're very familiar with a lot of the clients who's been coming to Montreux through the years. Thank you. Thank you. Thank you for the question from Bangkok Post. Any more questions? Behind it, thank you. Well, what is the strength and the signature experience that make longevity hub different from other wellness? Hey, who will answer this? I can take this one. Fine. So what makes this longevity hub by Clinique here in Bangkok special is actually an approach that takes really the person as the central point for developing this personal journey that we want to offer him or her. This is really based on a longevity method that, as I was sharing before, it has been built over 90 years of experience, and we just don't actually invite a person to do something because it's a cutting-edge technology, but we actually begin by having an assessment to understand what's going on inside and out about you. And based on this assessment by experts that are trained by Clinique La Prairie, then we define the best approach in terms of treatments, of intervention in longevity, aesthetics and well-being, having also very innovative technologies offered as part of the well-being. And thanks to this approach, what we achieve is actually integrating into the life of the person something that gets to change the lifestyle. So it means we actually plant the seeds of having really having new habits, new lifestyle that will end by having this longer, healthier and fuller life. And the idea is also to create here a place in which, thanks to this very personal journey, making it very special thanks to this method, this is a place in which the person will trust to come back because there is expert advice and she's or he's doing the right treatments at the right moment for really building a stronger self. Thank you นะคะก็แน่นอนว่ามีด้วยความเชี่ยวชาญกว่า 90 ปีด้วยนะคะนั่นก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของ Longevity Hub นะคะจากคลินิก
La Prairie นะคะแล้วก็เป็นอะไรที่เป็นเฉพาะบุคคลจริงๆแม้ว่าเทคโนโลยีจะก้าวล้ำแต่ว่าเราไม่ได้ based on เทคโนโลยีอย่างเดียวนะคะเรา personalize จริงๆประเมินนะคะว่าคุณมีปัญหาอะไรมีความต้องการอะไรแล้วก็ดูแลกันแบบอย่างมีแบบแผนนะคะไม่ใช่แค่ใช้เทคโนโลยีอย่างเดียวแต่ว่าเราดูไปถึงไลฟ์สไตล์นะคะการใช้ชีวิตคือดูแลกันอย่างต่อเนื่องเลยเพราะเราก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านนี้โดยตรงฉะนั้นถ้าเข้ามาก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะมีคำถามอีกไหมคะ Any more questions from this side วันนี้เรายังไม่มีตัวแทนเลยนะคะฝั่งนี้ มีไหมคะมีเซอร์วิสไหนที่อยากรู้อีกไหมคะจริงๆก็มีหลายเซอร์วิสมากเลยนะคะระหว่างรอคำถามนะนอกจากมีประเมินดัชนีอายุยืนนะคะเขามีการดริปวิตามินด้วยนะคะแล้วก็มีเป็นสูตรเฉพาะของที่นี่ด้วยนะมีเครื่องออกซิเจนความดันสูงที่เพิ่มประสิทธิภาพในการนอนหลับฟังปุ๊บเกิดคำถามเลยใช่ไหมคะเชิญเลยค่ะ May I ask some question? As a leader of longevity in Southeast Asia, what are your strategy to make the longevity hub more amplified in Thailand? Sonia. So what we'd like to do is the longevity hub for us is also a place in which, as Sandy was rightly saying before, it's also educating about longevity. You know, nowadays longevity has been, for us it has been a word that we're using for 90 years, but in the past 3 or 5 years, you probably noticed also you as media, that is a word is now used a bit for everything, for a bit of well-being, for nutrition. And so our point also is to bring some this education, but in a very sharing, in a very knowledgeable way, not in an arrogant way as some of the trends can be, but really in making people understand that longevity is not only doing one thing, it's actually being very holistic in how you tackle your health, your well-being. And I'm telling you all of this because when you're asking what is our strategy to make the longevity hub known, what we want to do is, for example, having workshops. So the experts of the longevity hub will actually held regularly workshops that can be on what is longevity, how you do a detox, what is the kind of nutrition you should have, what is, for example, the benefit of cryotherapy or the benefit of oxygen therapy. What kind actually of aesthetics protocol are important at one moment in your life. So by having these events that are more workshops with an education but also an entertainment way, we think it's also a way to actually engage with the audience here in Thailand, but also in Southeast Asia. So this is one of the things we would like to do. And also, the Longevity Hub Bangkok is part of actually Clinique La Prairie. So the idea is every time that us at Clinique La Prairie in Switzerland, we have guests, we obviously also have speak to them about the hubs, including the one of Bangkok, which again is the very first one for Clinique La Prairie, so an important one, to let them know that they can continue the journey of longevity in this place that is very close to their home. So it's really all about actually having events and initiatives to share this longevity philosophy. แนะนำว่าก็จะขยายวงกว้างออกไปอีกสำหรับคนที่รักสุขภาพได้อย่างแน่นอนนะคะเพราะนอกเหนือจากความเชี่ยวชาญที่ทางคลินิกมีอยู่แล้วนะคะเขาก็จะมีแผนการตลาดอื่นๆเพิ่มเติมด้วยอย่างเช่นการทำเวิร์กช็อปการทำเทรนนิ่งต่างๆมีผู้เชี่ยวชาญมาให้ความรู้นะคะเพื่ออาจจะให้เป็นข้อมูลสำหรับคนในการดูแลสุขภาพมากขึ้นแล้วก็เมื่อลูกค้ามาใช้บริการอย่างที่สวิตเซอร์แลนด์เองเนี่ยค่ะเราก็จะมีการประชาสัมพันธ์ว่านอกเหนือจากในสวิตเซอร์แลนด์แล้วเรายังมีหับในจุดอื่นๆด้วยซึ่งหนึ่งนั้นอย่างเช่นกรุงเทพมหานครเป็นต้นนะคะเพราะว่าการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมมันต้องดูแลกันแบบยาวๆหรือว่าเขาสะดวกอยากจะมาทำที่แบงคอกนะคะก็สามารถต่อเนื่องได้เพราะว่าเราก็มีเอ็กซ์เพรสที่นี่ที่สามารถดูแลกันได้ยาวๆเลยนะคะก็ใช้บริการได้สะดวกที่ไหนที่นั่นได้เลยค่ะ Any more questions อยากจะขึ้นไปแล้วใช่ไหม อีกสักหนึ่งไหมคะถ้าไม่มีเดี๋ยวซ่าจะได้จบเซสชันตรงนี้เลยนะคะเพื่อจะได้ขึ้นไปข้างบนกันต้องไปสัมผัสจริงๆนะบางทีฟังเล่าแล้วก็แบบโอ๊ยดูดีจังเลยต้องสัมผัสด้วยตัวเองจะได้รู้ว่าตอบโจทย์เรายังไงบ้างนะคะ I guess we're all good. Thank you all for giving all the important details about the longevity hub here in Thailand by Clinique La Prairie, and I can't wait to have my own personalized experience on the 15th floor. Are we ready?
Yeah, more than ready. But for now, ขอเสียงปรบมือกับทั้ง3ท่านด้วยค่ะ Thank you so much. ขอบคุณค่ะ Let's have a photo session to mark this auspicious occasion of our official launch of